Башкортостанда Ирендек музей курсаулыгы билемәһен дистанцион өйрәнү тамамланды. Тикшеренү эше һөҙөмтәләре нинди? Объекттарда дистанцион өйрәнү галимдарға нинди асыштар яһарга мөмкинлек бирә? Бүген ошо хакта һөйләшербез. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшырыбыз. Студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Башкортостандың күсемһеҙ мәҙәни объекттарын һаҡлау һәм файдаланыу буйынса ғилми етештереүҙәге етәксеһе Данир Гайнуллин. Данир Әхмәҙович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Ирендек музей курсаулығын дистанцион өйрәнде. Галимдар ниндәй һөҙөмтәләр бар? Һөҙөмтәләр бик яҡшы, сөнки әйтергә кәрәк, Ирендек курсаулығы ул 25 000 гектар ерҙе биләй. Бик тур территория, ул тарихи ҡомартҡылар һаҡланған, 300-дән артыҡ тарихи ҡомартҡылары, археологик ҡомартҡылары билдәле шундай курсаулыҡ. Һәм быны 90-нчы йылдар башынан бирле шундай статуста, ул музей-заповедник статусында күптән галимдар өйрәнә ине. Ә инде быйыл беҙҙең археологтар Рамил Насреддинов һәм Роман Ғабитов дигән егеттәребеҙ яңы методика менән быны өйрәнергә булдылар. Беҙ сит ойошмалардан арендаға пилот осу аппараттары алып, ошо территорияны фотограмметрия методика менән тикшерергә булдык. Ул нисек менән эшләнә? Ул беспилотниктар территорияны осып йөрөп, бөтә ерде фотоларға төшерә һәм ундағы булган һәр бер бәләкәй генә үҙгәрештәрҙе күрә. Элек археологтар күҙ менән күрмәгән, йәйәүләп йөрөп тапмаған объекттар табыла өҫтән ҡараһаң. Һәм ниндәй объекттар табылды? Бик ҡыҙыҡлы кургандар, бик ҡыҙыҡлы яңы ҡаласыҡтар табыла. Һәм мына әле беренсе этапта ғына егеттәр 5% ғына уның тикшерделәр. Әле көнгөндә 20 яңы объект табылды. Бұл ҡаласыҡтар, мәллә ҡургандар, ниндәйҙер тағыла тарихи ҡомартҡылар һәм быларҙы әле тикшереп, ныҡлы ҡарайһы кәрәк. Хәҙер урынынан сығып, тағыла тикшереп, уларҙы нитер кәрәк бит, реестрға кертеү мәсьәләһе тора. Бик ҡыҙыҡлы методика, сөнки бындай методика менән беҙҙең әле Урал, Волга буйы тирәһендә бер археологик ойошмаларҙа бындай методика менән эшләмәй. Беҙҙең ошо Башҡортостандыҡлар беренселәр, тимәк? Башҡортостандыҡлар беренселәр, сөнки фотограмметрия методика менән эшләнгән, лазерное сканирование методика менән эшләнгән галимдар күп, Рәсәйҙә лә, сит илдә лә. Ләкин ул методика менән эшләгән археологтар әҙ. Ул теге галим күрә ала, ундағы объекттарҙы. Ләкин археолог күҙе менән ҡарарға кәрәк, уларҙы билдәләр табыр өсөн. Был ябай ҡалҡыулыҡмы, әллә ҡурғанмы, ҡаласыҡ эҙеме, әллә башҡа эҙҙәр икәнен тимәк күреп тора? Шулай, шуға күрә лә бына шуны белеп, беҙҙең егеттәрҙең оҫталығын аңлап, Мәскәүҙәге беҙҙең коллегаларыбыҙ, хатта егеттәребеҙҙе Ҡырғыҙстанға, бүтән республикаларға, экспедицияларға саҡыра, ошо методикаларҙы өйрәнер өсөн уларҙан ярҙам һорап. Һәм егеттәр ысынлап оҫталыҡтарын бик яҡшы нығыталар. Яңы оборудование, яңы аппараттар алыула беҙгә бик ҙур ярҙам күрһәтте. Әйткәндәй, быйыл ошол методика менән яңы ҡаласыҡтар да саҡланған республика биләмәһендә. Был методика менән ошо Урал райондарында Арҡайым тибындағы түңәрәк ҡаласыҡтар табылды, 2, һәм киләһе йылда беҙ аларҙа археологик ҡаҙылыуҙар алып барыбыҙ тибеҙ, һәм киләсәктә ысынлап та фән өсөн бик ҙур асыш буласаҡ был. Һәм шул Урал райондарын туристик яҡтан ҡындырыу өсөн үҙебеҙҙең Арҡайымыбыҙ булыр тип. Был тәүге аҙымдар ғына тип әйтәбеҙ. Был тәүге аҙымдар ғына. Ә бына ошо дистанцион тикшереү, өйрәнеү алымы беҙҙең төп ҡомартҡыбыҙ Шульган-ташта ҡулланыламы? Быны беҙ ҡулландык, бер әйтергә кәрәк. Менән ошо методика, ошо яңы алымдар, улар Шульган-таш музейын төҙөүҙә, уның территориян өйрәнеүҙә тыуҙы. Сөнки беҙ Рәсәйҙәге Мәскәү, Петербург галимдары менән аралашып, Франция, Испания галимдары менән аралашып, ошо методикаларҙа эшләргә өйрәндек һәм яңы ҡоролмалар алдык. Беренсенән беҙ Шульган-таш мәмерйәсендә 3D сканирование үткәрҙек. Шуның Ан-2 самолетын арендовать итеп, Шульган-таш территорияһының ситтән бер 10 километр эргәһен 3D сканирование үткәрҙек һәм бөгөнгө көндә беҙгә һәр бер таш унда таныш, билдәле, беҙ урынын беләбеҙ. Һәм ниндәйҙер яңы объекттар моделировать иткәндә, беҙ шуларҙы шунда компьютерда сканирование менән методикаһын тәүҙә ултыртабыҙ. Хатта Аҡбуҙат һәйкәлен эшләгәндә лә беҙ аны шул урынына тәүҙә компьютерда ул урынына нисек ултырырға тейеш 3D модельдә ултырттык. Шунан ғына Аҡбуҙат үҙ урынына килеп ултырҙы. Был бик эште еңеләйтә һәм рәсмиләштерә, күҙ алдына килтерергә ярҙам итә. Ә инде фән яғынан алғанда, ул яңы ҡомартҡылар асырға, яңы объекттар асырға ярҙам итә. Хәтта хәҙер мына ошо Шульган-таш мәмерйәһендәге туристик инфраструктураны беҙ
проектлаштырганда кайда ниндәй гостиницалар утыртырга, кайда ниндәй яңа объекттар булуында ошо методика ярдәмендә эшләйбез. Һәм ошо методика ярдәмендә һез әйттегез, музей курсаулык та эшләнә дип. Күптән һөйләйбез, касан әзер булсын, касан үзенең ишекләрен асыр. Был бик катмарлы, бик авыр проект. Чөнки хәтта Рәсәйдә лә бундай проектлар юк. Чөнки бөтен Рәсәйгә был бердән-бер мәмерия, бердән-бер ангибетиканы аңларга кирәк. Бундай зурлыктагы, бундай масштабтагы музейлар тик Мәскәүдә һәм әлеге вакытта нидә Салавки утрауларында гына эшләнә бундай зурлыкта. Чөнки музейның нигенә объемы гына 4500 квадрат метр. Һәм экспозиция бик зур, унда лабораториялар, унда конференц-залдар, унда кабинеттар, хранилищелар эшләнгән, бик яхшы алдынгы музей. Һәм әлеге вакытта бинаһы әзерме? Бинаһы әзер, әле ниләр төзүчеләр уның эске эшләрен алып баралар, йылы бирделәр һәм эстә биләнү эшләре алып баралар. Бүтә кабинеттарны, бүтә ниләрдә эшләп беткәннән соң инде безгә килә елда улар нидә экспозиция эшләү өчен нидә ошо нидә залдан бирәсәктәр, бинаны бирәсәктәр һәм без анда инде экспозиция эшләй башлаячакбыз. Экспозиция нименнән тора, нинди кумырткалар куяһыгыз? Экспозиция бик кызыклы, уны бөтен дә әйтеп бетергә ярмый, чөнки ул шулай да кайһы осыр сагылган. Ул башланасак кешелектең тууынан, ул башланасак теге зур шартлау булган бит. Нидә ошо ел шары барлыкка килүдә шуннан башланасак. Гомумән кешелектең нидән килеп сыгышынан Янбикәннән Янбирдә заманынан. Матур итеп дәвам итәсәк, унда инде ошо мәмриянең күчермә һүрәтләре, без әйтмешләй факсимиле буласак, унда археологик раскопкаларның модельләре буласак, унда мәмрияләр тапкан баш ияктәре буласак, унда теге төрле өйрәнү ысулдары буласак, бик кызыклы экспозиция һәм ул битеп куя Урал батыр эпосы белән. Шуңа күрә бик кызыклы экспозиция, әле галимдар уның өстендә эшләйләр һәм әле без уже уның һәрбер детальдарын нитәбез инде. Ситил галимдарын сакыраһыгызмы бу эшләрдә? Ситил галимдарын сакырдык, уларның тәҗрибәһен өйрәндек. Былтыр 2019 елда Франция галимдары безне ноябрь-декабрь айында сакырып үзләрендә конференция үткәреп һәм бөтә музейларыннан бөтә үзләренең ниләрен фәнни үзәкләрендә йөртеп чыктылар. Безнең специалистларны, архитекторларны, археологларны, конструкторларны сакырып күрһәттеләр, ничек эшләргә кирәк икән һәм үзләренең хаталарын да әйттеләр. Менә шулай итеп эшләмәгез дип. Шуңа күрә безнең егетләребезнең хәзер бик зур тәҗрибәһе бар. Шуны исәпкә алып эшләйбез. Һез бына Акбудатка һәйкәлдә лә атап үттегез. Димәк, бу комплекс булгас, гомумән ошо Шульган-таш мәмериясе тирәһендә зур айрым туристик комплекс була һәм унда башка шулай объекттар да булдырыла. Тагы Мурат Тугайда нинди объекттар булдыру күзалланган? Мурат Тугайда гомумән ул ничек үзгәрәсәк? Ул бик нык үзгәрәсәк, чөнки безнең әле күрүебезчә бик зур гына урындар, автобус тукталышлары, коммуникациялар кирәк, чөнки унда яхшы һау булырга тиеш, унда газ үтә бит инде, унда яхшы электричество, яңа сотовый связь ниләре куелып бара бит инде. Һәм бөтә ошо нидә без үзгәртергә набыз, елга буендагы менә әле булган ниләрне ул теге ял итү зонаһына әйләндереп, матур пляждар эшләп, шулай ук яхшы заманына туры килгән ниләр, яңа отельләр төзеп, яңа кафелар асласак һәм менә әлеге булган теге шундай планһыз рәвештә теге үз куллары менән төзегән теге Карагай туристик комплекс сауда өйләре алып калдырсак, улар да бөтәһле бер стильдә эшләнәсәк, бөтен нәмәле үзгәрәсәк. Әмма шул вакытта уның курсаулык биләмәһе икән дә онытырга кирәкмәйдер. Бында димәк без табигатькә лә зыян итмәскә тиешбез. Менә бында без дәүләт экспертиза үткәреп, һәр нәмәне ошо ниләргә, табигый нормаларга яраклаштырып эшләйбез. Бына мәмриянең үзенә килгәндә туристларга унда инеү тыела әлеге вакытта һәм бер мәлхут булып алгайны кышкыһын бәлки туристларны индерү мөмкинлеге булыр дип. Без әле менә яңа гына Шульган-таш мәмриясендә яңа корамалдар алып кайтып куйдык. Улар дистанцион рәвештә нидәге мәмриясендәге дымлылыкты, ундагы CO2 хәлен, төрле нидәрдә күрһәткечләрне ул безгә галимнәргә биреп тора. Менә яңа гына монтаж эшләп бетте. Һәм бына 1-2 ел тирәһе без шуны күзәтәсәкбез. Әгәр дә менә бүгенге теге тынычлык хәлендә мәмриягә зыян килмәһә,
галимдәр менә шулык безнең Мәскәүдә, Петербургта эшләгән, хатта ситил галимдәр белән бергәләп без шундай карарга киләсәк бит, айына бер 20-30 кешене мәмергә кертү мөмкинлеген. Чөнки барыбер кешеләрнең улаңа күрү мөмкинлеге булырга тиеш. Музей менән, теге факсимиле менән, ләкин 3D формат кына кешене канәгатьләндерми һәм шуны без киләсәктә туристлар арасында интернет аша, лотерея аша уйнатырга теләйбез инде. Бу берсеннән музей комплексына мәмергә кылкынуды тагылак сөйтсәк, әйтәсәк, ныгытасак һәм икенчедән был нигә мәмергә теге зыян килтермәячәк дип уйлыйм инде. Демәк, барыбер да кешенең йогынтыһы бар һәм без уны сынап та уникаль мәмеребезне хакларга, курсаларга тиешбез, тикшереп торырга тиешбез, һәр вакыт мониторинг үткәреп торырга тиешбез һәм без уны хакларга бурычлыбыз, чөнки безгә тикрем 17-20 мең ел элек ул хөррияттәр хакланган икән, безнең буыныбызның бурысы ул хөррияттәрне хакларга һәм яңаларын асып, киләсәк буынга матур хәятта калдыру безнең бурысыбыз. Һез ситил галимдары менән еш аралашып торабыз инде һәм уларның фикерләрен дә килтердегез. Рәсәй галимдары был эшкә кушылганмы? Чөнки әйттегез, уникаль проект безнең Рәсәй өчен. Бүгенге көндә безнең номинацион досье әзерләнә ЮНЕСКОга керү буенча, онда 25 галимдан торган фәнни төркем эшләй. Онда Санкт-Петербургтан, Мәскәүдән, Казакъстандан, Новосибирск, Томск қалаларынан, Екатеринбургтан бик зур безнең Өфө фәнни үзәкләренең галимдәре эшләй. Улар зур шундай дискуссиялар алып баралар, зур эш алып баралар һәм булар да менә ошо эштә бөтәһелә бергәләп эшләйбез. Демәк, Шульган-таш мәмерияһенең тәҗрибәһе артабан Рәсәйдәге башка шундай курсалыкларда кулланыла ала дип әйтәләр. Һичшиксез кулланасак, чөнки менә безнең күршеләр генә бит инде Силәбе калаһында тагыла шундай мәмерия бар. Безнең Салават районында Идрис мәмерияһе бар. Менә бу тәҗрибәбезне без киләсәктә уларга ла таратасакбыз, чөнки бездә хәзер һәйбәт сыйфатлы реставраторлар үзебездә тәрбияләнеп бит инде мәмерияның стеналарында реставрация эшләү тазарту. Демәк, яңа белгечләр дә арттырабыз. Белгечләр дә арттырабыз, чөнки музейда бу яңа музейда яңа белгечләр ябыз эшләйбез. Бик яхшы галимдәр әле тупланып тора һәм бу тәҗрибәбездә һичшиксез Рәсәй буенча ла һәм Европа галимдәре белән дә үзебезнең нибезне бәйләнешләребезне ныгытасакбыз. Шулай итеп, касан яңартылган комплекска инербез дип әйтәһегез. Секторда билдәре буламы? Менә әлеге пандемия, коронавирус вакытында бик нык дип әйтү кыен, ләкин 2021 елның 2нче яртыһында дип әйтергә кирәк. Демәк, киләһе ел көзгә яңа шундай зур музей комплексына инеп үзебезнең тарихыбызны Янбикә һәм Янбикә усырынан алып күзәтә алабыз. Алла бирһә. Рәхмәт әңгәмәгез өчен, бу эшегездә һезгә уңышлар теләйбез. Рәхмәт үзегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Башкортостан күсемһез мәдәни объектларны хаклау һәм файдалану буенча гыйльми тикшеренү үзәге итәкчесе Данир Гайнуллин булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.